Wel, mae e'n urddasol Hedydd, ond beth ddenodd chi at yr adeilad mewn wreiddiol? Wel, o'n i chwilio am rwle fel tŷ fferm. Pan welon ni ar werth, feddylion ni, o na fe. A gyda'r tir hefyd, feddylion ni, na ni, newn ni ti creu yn unig. Mae yna cryn dipyn o waith di mynd i greu y tŷ yma dos. Wel, ie, mae'n brysur trio ffindio defnyddiau ymwreiddiol. So, mae cerrig yn dod o fferm just dros y bryn. Lot o waith. Dwi'n edrych ymlaen i busnesa mwy oherwydd mae o yn... Wel, mae'n mynd i fod yn antur i ni, ond dwi'n siŵr bod e bod yn andros o antur i chi. Mae'r antur yn parhau tu fewn, ac mae'r llechi a'r cerrig sy'n dal sylw tu allan, y coed a'r pren sy'n serennu yn y tŷ. Wel, mae hwn yn rhyfeddol, ynddo fe? Mae'n teimlo fatha bod y tŷ wedi cael ei adeiladu o gwmpas hwn mewn ffordd ydy. Ydy. A beth sydd yn syndod yw, doedd dim byd yma, i gymlynedd yn ôl, mae fe'n edrych fel neuadd, hynafol, canoloesol. Bydde ti'n disgwyl gweld rhywbeth o fewn fferm di, ond ti fas yn edrych fel fferm di, ond dyma'r surprise, ynddo fe, ti'n cerdded mewn, a maen nhw wedi creu'r gwagle lyflu yma, ynddo fe, a just y maint y lle, rili, a'r ffaith bod yn codi i'r holl ffordd i begwn y to, dy fe. Ti'n mynd colli dim drwy roi bwrdd yn y canol fyna, ti. Mae'r stafell yn ddefnyddiol, a hefyd mae'n ddefnyddiol fel lle fwyta. Dwi'n meddwl bod carreg fel arfer yn edrych reit modern yn erbyn derw, ond maen nhw wedi rhoi drysa, hefo cymeriad yn nhw. Mae'r hyd yn oed sut ti'n agor y cae y drysa yn ffordd hen ffasiwn yn neud o. Ie. Ti'n mor hen ffasiwn.